freedom, and that if we're letting go and it's still suffering and that we're crying, that's not true letting go. And once we've truly let go, that we're complete and whole and nothing remains. I was a little boy and I once stopped at one train called Light to take a stick up. And that is the way I often feel when I'm in meditation, trying to let go of my mind. And I wonder how I learned to get my feet off the stick. เขามีลูกชายนะครับและเคยดูลูกนั้นครั้งหนึ่งยืนทับกิ่งไม้แล้วก็พยายามดึงขึ้นมาแต่ว่ามันดึงไม่ขึ้นเพราะยังเหยียบทับมันอยู่อย่างนั้นแล้วก็ร้องไห้ร้องขนาดทีนี้ก็เมื่อเขานั่งสมาธิเขาก็รู้สึกเหมือนกันเหมือนเขายืนทับไม้พยายามดึงออกนั้นแต่มันจะไม่รู้จะเหยียบออกจากมันเพื่อจะดึงได้นะได้ให้ดึงยังไงนะเจ้าก็จะเนี่ยกิ่งไม้ข้างบนเขาเหยียบทับอย่างนี้เนาะครับลูกเขาไงครับแล้วก็เลี้ยวลูกก็ดึงขึ้นมานะครับแต่ว่ามันดึงไม่ได้เพราะว่ายึดมั่นอยู่ความรู้สึกเขาก็มันระลึกถึงลูกนั่นก็เหมือนกันการนั่งสมาธิก็เป็นอย่างนั้นอยู่ครับมันก็สารพัดอย่างมันจะเป็นนะมือเนี่ยแล้วมันจะเราแก้ไขตรงที่ว่าเราไปทับอะไรมันตรงนั้นแล้วก็ปล่อยมันจะไปวางตรงนั้นแต่ปล่อยมันเราไปยึดมั่นหมายมั่นอะไรตรงนั้นมันก็ทุกข์เกิดขึ้นมาเท่านั้นเองความหมายมั่นในเรื่องจิตของเรามันไปทับต่อไปมันก็เรียกว่าความหมายมั่นมันยึดสารพัดอย่างก็ต้องเป็นอย่างนี้นะหลายอย่างก็ต้องเป็นอย่างนี้แต่ทีนี้เราลูกเราทำยังไงล่ะลูกเราเนี่ยกินไม่ต้องไปทับตีนนะทับเท้ามันทำไงล่ะ What did you do with your son when that was happening ชี้เท้าเขาของเขาครับชี้เท้าให้เขาดูทำไมเราก็ชี้ตรงที่มันเกิดทุกข์ที่เราเป็นอยู่เดี๋ยวนี้นะชี้ให้มันตรงนั้นนะให้มันออกเลยตรงนั้นเลยชี้ตรงนั้นสิก็หายเท่านั้นแหละ that to point to the source and which is our own minds of our suffering and he's saying that in meditation practice that we can experience anything and everything and that whatever we see that we're standing on and that we're clinging and grasping to know that for ourselves to see it and then to take the appropriate action to make amends to appease and remedy our suffering.เขาถามว่าถ้าลุงพ่อรู้สึกพระศาสนาธรรมะเจริญขึ้นในตะวันตกนี้จะเป็นไปในทำนองไหนครับเพราะว่าจะเรื่องวัตถุความเจริญนั่นก็มากจะได้มาต่อสู้หรือมันจะได้ทำในทำนองไหนนะครับคนมันจะเบื่อคนนี้มันจะเบื่อวัตถุมันถอยออกมาจิตใจก็เป็นอย่างนี้มาเห็นสำคัญในวัตถุมากเห็นสำคัญในชีวิตของเจ้าของมันก็ค่อยถอยมาก็เหมือนกันกับโยมนั่นน่ะทานอาหารที่อร่อยนั่นน่ะทำไมโยมจึงหยุดไปล่ะก็ทานไปมันอร่อยมันจะอิ่มขึ้นมามันก็ไม่อร่อยเป็นก็ถอยออกมาก็เลิกเท่านั้นเองอันนี้ก็เหมือนกันก็เป็นในทำนองนั้นเอง It said that it's going to happen because there'll be those of us that will be fed up, have had enough of materialistic culture, and we will gradually back away and move away from that and move into the direction of the Dhamma, and that it's the same way he's compared it to. What about it? Let's quit playing and having a good time and start making ourselves quiet and peaceful. ความสุขความสนุกมันไม่จบเรื่องมันถ้าความสงบมันสต็อปเลย Happiness and pleasurable things, fun things, that there's no end to them, but that when we make ourselves peaceful, then that's complete and can put a stop and an end to that cycle. พอแล้วมั้งเล่นสนุกมาหลายปีแล้วกี่ปีมาแล้วเล่นมานี่ยังไม่อิ่มอยู่เนี่ยเมื่อไรจะหยุดนะเมื่อไรจะสงบนะ
said that we all should have had enough. We've been doing it for years and years. So when are we going to stop and settle down and learn to be contented and peaceful? ใจชอบความสนุกสนานเหมือนกับไอ้โอ่งหม้อก้นมันรั่วทะลุแต่เอาน้ำเทใส่นี่โยมอยากจะให้มันเต็มมันก็เต็มไม่ได้เราต้องมาอุดตูดมันซะก่อนถึงเอาน้ำใส่มันเต็มได้ So doing all of having a good time and seeking a lot of pleasurable things, that we want to be filled and satisfied. He said it's like trying to fill a water jar that has a hole in the bottom of it, and no matter how hard we try to fill it, that it just keeps leaking out, and so we have to plug up the hole. จริงเลยล่ะ Isn't it true? พรุ่งนี้ไปทำดูก็ได้เอาโอ่งคนรั่วมาเอาน้ำเทใส่กระทั่งวันนี้พวกนี้ลองดูก็ได้พวกนี้มันจริงไหม So you try. เลิกจะทำอีกสักถึงเที่ยงเลยก็เอาอะไรมาอุดตูดมันให้ดีซะเนี่ยเทสีมันจะมีน้ำไหมลองดูก็ได้ So you can try it for yourself. Just tomorrow find yourself a water jar with a hole in it and try to fill it up until about midday. And about midday after you've tried that, if it doesn't work, he says then plug up the hole and then try to fill it again and see if it works. ไม่ต้องสงสัยมันโยมกัตถรู้ธรรมะไม่ต้องสงสัยมันไม่ต้องสงสัยเมื่อเรามีศรัทธามีความเพียรพยายามนั่นเนี่ยไม่ต้องสงสัยแล้วชาตินี้ก็ได้แต่เราจะต้องปฏิบัตินะไม่ใช่ไปนั่งเอาเฉยๆต้องปฏิบัติ There's no need to have a lot of doubts about enlightenment, that it's attainable in this lifetime, but that we really have to do it, and that we have to persevere and endure and apply ourselves, and it's attainable for each and every one of us in this very lifetime. ดื้อทำไง You've compared the value or quality of happiness and suffering. So are there two kinds of happiness? It seems to me that you're suggesting that when we think we are happy, there is some delusion. Okay, but yet you seem happy. So what is the difference? เขาถามเรื่องความสุขนะครับคือหลวงพ่อได้ยกเปรียบเทียบความสุขกับทุกข์นั้นจะตกในแบบสองอย่างความสุขหรือว่าเป็นยังไงนะครับคือดูหลวงพ่อกับผมก็คือเป็นคนที่มีความสุขแต่ว่าเลยบอกญาติโยมสุขที่เข้ามีก็เป็นสุขอีกอย่างหนึ่งไหมหรือยังไงสุขอย่างโยมมีอยู่หนึ่งสุขคือเอาไปต้มเอาไปต้มไปแกงเอาสุขอย่างนี้ก็สุขผลไม้มันสุขต้นมันเป็นเองมันไม่ต้องเอาใส่ไฟสุขของโยมมันสุขเอาเผาไฟ He said your happiness is the happiness that you got from a hot fire and boiled and made it it's kind of a play on words as well. The soup that he's using this word is like means to make yourself done or to make yourself right, and you've done it through and that kind of happiness and ripeness is coming through a hot fire and like boiling yourself, and where our kind of happiness comes in a natural way that comes from like fruit ripening in a natural way. Does it have the same quality? I mean, objectively? คุณภาพแบบเดียวกันไหมไม่แบบเดียวเลยมันร้อนสุขแบบมันร้อน He said no, that kind of happiness is hot happiness. สุขแล้วมันร้อนเป็นสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์อย่างนี้มันพลิกเปลี่ยน And happiness is the kind that there's happiness and then there's suffering and happiness and suffering and happiness and suffering, always changing. เคยมีไหมมีความสุขอยู่นานๆมีไหมมีความสุขตั้งใจนานๆ2 วัน3 วัน20 วันติดๆกันมีไหม Have you ever been really happy for a really long time, several days, even a week, several weeks? ทำไม Why not? I don't know แล้วไม่รู้เรื่อง ว่านี่แหละท่านจึงบอกว่าอย่าไปหมายมั่นมันเกินไปสุขนั่นมันพลิกมันไม่แน่นอนของไม่แน่ไม่เที่ยง That's why the Buddha taught to not believe that, to know it as change, that it's impermanent, that it's not certain.
สุขอยู่ทางนี้ทุกข์อยู่ทางนี้ท่านได้เดินผ่านไปทางเนี้ยอย่าให้วิ่งไปทางนี้อย่าให้วิ่งไปทางนี้ให้รู้จักสุขทางนี้ทุกข์ทางนี้สุขทางนี้ทุกข์ทางนี้ให้รู้จักแล้วก็เดินตรง Said that not to get trapped by happiness or by suffering, that to the right or to the left, happiness to the right and suffering to the left, but to walk down the middle, in between, on the direct and straight path. สุขฟังดีๆนะจะพูดให้ฟังง่ายๆสุขคือมันผิดปกติอยู่เนี่ยไม่เป็นทุกข์นี่หายใจสบายไหมเอาเชือกมาผูกคอก็ดึงเข้าเรื่อยๆนะมันจะรู้สึกว่าทุกข์เข้าไปทุกข์เรื่อยๆทุกข์จนหายใจจะไม่ได้แล้วก็ปล่อยเชือกออกมาก็เรียกว่ามันสบายขึ้นมามันก็ไม่สบายหรอกมันเป็นปกติอย่างเก่ามันนั่นแหละแต่ว่าเมื่อทำอย่างนั้นมันทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วก็สุขมันหายไปทุกข์เกิดขึ้นมานั่นแหละเมื่อเอาเชือกออกไปแล้วก็ทุกข์มันหายไปก็สุขมันก็อย่างเก่านะเท่าเก่าเหมือนเก่าไม่มีอะไรไปที่ไหนหรอกมันก็เกิดแล้วดับอยู่เท่านั้นบูบเดียวเท่านั้น He said that this kind of happiness is the kind of happiness that is not really right, the kind of that's against nature, and he's comparing it to the type of happiness if to take a string or rope and tie it around your neck and start to fasten it and make it very snug and tight and tighter and cinching this noose around your neck, and this discomfort, distress and pain that you would experience become greater and greater until then when they release the rope from your neck that you would again be happy and contented, but that's the same happiness and contentment that you had before, but it's not really true happiness and contentment. It's only just the opposite of the pain. สุขแล้วมีเบื่อไหมสุขแล้วเบื่อไหม When you're happy, do you ever get fed up with your happiness? เบื่อเราอยากอีกไหม Once you get fed up, and then do you want it again? จบเมื่อไรจะจบอย่างนั้น When's it going to be complete? When are you going to graduate? มันก็อย่างนั้นแหละชีวิตไม่สงบก็เป็นอย่างนั้น That's the way life is. เขาได้นั่งสมาธิภาวนาหลายปีแล้วก็เลยได้ย้ายไปอยู่ตามชนบทในเต็นท์นะครับทีนี้ก็เลยมีอาจารย์กรรมฐานคนหนึ่งมาบอกว่าการจะไปอยู่อย่างนี้ก็เป็นการลัดหนีจากบ้านเมืองหรือจากเมืองกรุงใหญ่นั้นก็คือสอนก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าหนีจากสิ่งเหล่านี้หนีจากปัญหาในเราเชื่อเขาไหมล่ะ So did you believe him เมื่อได้ฟังก็คิดดีอยู่นะเมื่อได้ยินก็คิดดีไม่ใช่เราหนีไปเราหนีไปสร้างปัญญาเพื่อจะแก้ปัญหาให้ดีต่อไป It is not that we're running away, escaping. We're doing it in order to build our own wisdom, and then we can truly help with the problems and things of. เราไปฝึกให้มันแข็งแรงให้จิตใจมีสมาธิมากขึ้นเราไปฝึกที่จะฝึกนั้นจะที่สงบระงับฝึกแล้วถึงเข้ามาอย่างเขาชกมวยไหมฝึกก่อนไม่ใช่ดื้อชกเลย We train ourselves to make ourselves strong and make ourselves stable and give ourselves a lot of strength. Like a boxer, does a boxer just go out right away and start boxing, or does he train first? นั่นเดี๋ยวเราไปฝึกให้มันชำนาญซะก่อน Practice to give ourselves experience. ประวัติของพระพุทธเจ้าเราเกิดท่านก็เกิดอยู่ป่ากัตถรู้ธรรมะก็กัตถรู้อยู่ป่าแสดงธรรมก็แสดงอยู่ป่านิพพานก็นิพพานอยู่ป่าเงื่อนของพระพุทธเจ้าคนนี้จากปัญหาทีนี้ History of the Buddha, that the Buddha was born in the forest, that he became enlightened in the forest, and that he taught and expounded his teaching in the forest, and that he
attain to the final nirvana in the forest. And if that was the case, was he running away from all the problems? คนตั้งเป็นร้อยไม่ได้ลูกศิษย์สักคนหนึ่งใครจะเป็นลูกศิษย์สักคนหนึ่งได้ไหมเนี่ย He said of all of the people that are here this evening, at least around 100 of you, he says, is there just one person that's really willing to be a disciple? ยังไม่ไปล่ะเนี่ยอย่างเงี้ยคนเรานะแต่ว่าชอบอยากทำอยากสงบอยากจะบรรลุธรรมะแต่ไม่อยากจะทำอย่างเงี้ยจะทำยังไงล่ะมีแต่ปัญหามาถามพระอยู่เรื่อยยุ่งเรื่อยดังนั้นเนี่ยไม่ทำไปถามคนอื่นปัญหาไม่หมดหรอกจะต้องทำเองปัญหาที่จะหมดได้ He said that we all want to be peaceful, we want to attain and realize the Dhamma, but none of us are willing to do it. And so all we do is go around and ask people to solve our problems or about problems, but we never solve them and do anything about them ourselves. Can you ask them to tell us what a disciple is? ลูกศิษย์คืออะไรนะครับ คือคนที่กระทำตาม Namely a person that follows what he's taught. ให้บรรลุธรรม Attain to the Dhamma. นั่นคือลูกศิษย์ That is a disciple. But does he mean someone in a monastery, or could that include a lay person also? ต้องเป็นคนอยู่ในวัดหรือว่าเป็นญาติโยมได้ด้วยไหมครับ ญาติโยมก็ได้แต่ทำขอบเขตอยู่ในวัดมีวัดอยู่ในใจของเราอย่างนี้แต่ก่อนบวชอยู่นั่นนี่บวชอยู่ใน5 พรรษาบวชอยู่ใน5 พรรษาสึกมาก็ยังอยู่นั้นแหละไม่ไปที่ไหนเลยเป็นคนสุดๆกลางๆนั่นแหละนี่ก็เป็นลูกศิษย์เหมือนกัน But yes, that the laity can do it as well, but that you have to have, the literal translation, he said, a boundary, a monastery within yourself, and be able to take that where you go. He gave the example of Paul, ordained as a monk and lived with him for 6 years, and he's still practicing very similarly to when he was in the monastery. เป็นคนดูยากๆเหมือนกันนะจะเป็นพระก็ไม่ใช่จะเป็นฆราวาสก็ไม่ใช่จะอะไรก็ไม่ใช่ทั้งนั้นน่ะดูยากๆเหมือนกันนะ It's pretty hard to figure out. You look at him, well, he's not a monk, and then you look at him, but he's not really a layperson as well. You really can't figure out what he is. เป็นอย่างนั้นจิตใจมันเป็นมันคือต่างๆ That's the way his mind is as well. He's just kind of in between there. 50% He gives him about 50%. ได้ใน 100% มันก็ต้องบวชได้บวช If he wants 100%, then he has to ordain. ดูยากแต่จะไปสอนกรรมฐานเขาก็ไม่กล้าสอนเหมือนกันของกรรมฐานในเจ้าของมากเลยไม่ดีก็ได้ก็เลยสอนฝึกกลางๆไปนั่นแหละ But to go out and teach meditation, that he just wouldn't do that. So he just kind of sits there in that middle state, limbo state. อย่างนี้ก็ดีพอสมควรแล้วเป็นฆราวาสดีแล้วไม่ทำบาปไม่ทำผิดไม่ทำกรรมชั่วไม่เบียดเบียนคนอื่นก็ได้อย่างนี้ก็ดีบ้านเมืองของเราจิตสบายกันโกหกคนอื่นไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นไม่ได้ He said that's good if, as a layperson, if one practices not exploiting, taking advantage of other people, one practices disciplining oneself and learning to have love and kindness for other people, and not to do those things which are wrong, which are unwholesome, which are detrimental to yourself as well as others. That if everybody was doing this, that would be a very positive step in the right direction, and we would create a very wholesome environment and society for us to all live in. จะเพื่อนชวนไปเที่ยวงานโน่นงานนี่ก็ไม่ไปเที่ยวไปดูการเล่นที่นั่นก็ไม่ไปเพื่อนก็สงสัยเหมือนกันเป็นคนยังไงเป็นโรคประสาทหรือไงก็ไม่รู้เรื่องอย่างนี้แต่ก็ไม่ไปทำคนไม่ไปเบียดเบียนคนไม่ไปทำร้ายคนเนี่ยมันก็แปลกเหมือนกันคนมันเข้าไปถึง 50% ไม่เป็นร้อย He said that his friends and things asked Paul to maybe go to the movies, go out and enjoy some entertainment, whatever it might be, and that he doesn't go, and so they kind of draw back and just wonder what's with this guy anyway.
a bit mad or what. And that's why he says, well, he's just kind of in the middle of that, and not totally gone one way or the other. You have to understand that this relationship is going for about 7 or 8 years now. 8 years, about 8 years, and he's had him under his thumb for about 6 years, and now he's met him again, and so he's not letting them get away with anything. ในมาพบญาติโยมวันนี้ทุกๆคนขอบคุณมาก Thank you. They having this opportunity to come and meet with all of you that he wants to. Thank you all very much. ถ้าสงสัยในธรรมะสงสัยอยู่ก็ไปไทยแลนด์ก็ได้นะไปวัดหลวงปู่ก็ได้ Is it all of your doubts that you can come to Thailand to solve them there? พวกผู้หญิงไปได้ไหมได้ต้องได้อย่างหนึ่งมาจนได้นะไม่ได้สุขก็ได้ทุกข์มาถ้าไปเมืองไทยได้ Yes, you can. ไปให้สบายนะอย่าไปวุ่นวายนะ But you have to go there and be happy and contented, and go there and create a lot of problems. ยินดีทุกคนยินดีทุกคนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายยินดีทุกคนอยากจะไปฝึกอย่างน้อยก็ไปอยู่กับพวกโยมชีเขาอย่างน้อยก็ไปรู้ข้อปฏิบัติมายังมีความรู้เพราะเราจะไปเห็นด้วยตาเราเอง Said that he's glad and happy to have everybody, whether it be women or men, those that are willing to make the effort and want to go. It's open to everybody. ต่อมาก็พระศาสนาถ้ามันเจริญมาทีนี้คงจะมาถึงกรุงลอนดอนกรุงลอนดอนเนี่ยมีพระสงฆ์หลายกันกรุงลอนดอนทยอยเตรียมรักษาศีล 5ไว้ให้ดีนะเดี๋ยวจะไม่กัดรู้ธรรมหรอก And it is starting to develop and take foothold in London and England. A lot of Western monks staying there now, and things seem to be going in a very positive direction. And he's encouraging you all to keep the 5 training precepts. And if not, he says there's no path and no way that you'll ever attain to enlightenment. ศีล 5 คืออะไรนะครับ ศีล 5 คือไม่ทำความชั่ว The 5 precepts mean not doing that which is wrong, which is bad. ไม่ทำความชั่ว 5 อย่าง 5 things. อย่างน้อยนะอย่างน้อย At the very least. ครับอยากจะรู้จักเหรอครับอยากจะรู้จักเขาจะเลือกเอาขอได้คนหนึ่งได้ไหมครับ 1ไม่ให้เบียดเบียนสัตว์ไม่ให้ฆ่าสัตว์ The first one is not to exploit ทุก sentient beings ทุกชนิด all sentient beings ข้อ 2ห้ามไม่ให้เป็นขโมย Second one is not to steal ตัวนี้เห็นจะหนักนะตัวนี้เนาะตัวนี้นะนั่นตัวที่ 3นะจำไว้นั่นหนักนะตัวที่ 3นี่นะ You're the heavy one. He says he wants you to listen to this well and really remember the third one. ถ้ามีภรรยาไม่ให้นอกใจ If you have a wife, then you can't commit adultery. แม่บ้านไม่นอกใจพ่อบ้านไม่นอกใจแม่บ้าน Both the wife, husband and wife. ไม่ให้นอกใจ Not to commit adultery if one is married. นะรู้แล้วนะ ที่มันเรื่องอันนี้ครับคือจะอธิบายละเอียดกว่านั้นคนที่ไม่แต่งไปต่อไปอีกดูแล้วล่ะที่ให้โกหก He'll come back to that. The fourth one is not to lie. เนี่ยตัว 5นี่ก็หนักเหมือนกันนะ This fifth one's a hard one too. ตัว 5นี่ก็หนักเหมือนกันนะกินของเน่าเดือดห้ามกินไปข้างนอกกินแก้วมันอยากกิน2 แก้วไปต่อคนเนี่ยห้ามใจได้ขนาดนั้นมันก็ดีสิอย่างนั้นก็นอนกับผู้หญิงในห้อง2 คนจะห้ามมาให้ทำได้ไหมหนีไปอยู่คนในห้องมันก็ดีกว่านะมั้งเนี่ยเราชอบง่ายๆกันอย่างนั้นแหละว่านี่คือคุณธรรมเบื้องแรกนี่เดียวว่าถ้าหากเราจะสร้างรถคันหนึ่งเนี่ยนี่คือเครื่องมือที่จะสร้างรถเราจะสร้างเราเป็นคนบริสุทธิ์สำหรับรับธรรมะปฏิบัติธรรมะอันนี้เป็นเครื่องมือที่จะสำระกายใจเราเป็นตัวไหนรับธรรมะได้เป็นเครื่องมือเป็นเครื่องอุปกรณ์ถ้าไม่มีอันนี้เลยลำบาก Said that these training precepts are those things which are instrumental in purifying ourselves
there are tools to use, just like a builder of anything, whether it be a car, a house, or whatever, has tools to use to build things. And in the same way, these training precepts are to one who wishes to purify themselves. อาตมาก็ไม่อยากพูดเหมือนกันแต่เกรงใจโยมเหมือนกันนะแต่ว่ามีคนถามก็เลยถามตามพูดไปตามตรงไปอย่างนั้นนะขออภัยเลยนะถ้ามันไม่ค่อยสบายใจใครขออภัยด้วยทางตรงมันเป็นอย่างนี้ถ้าทำมันยิ่งกันได้ก็เรียกว่าทำสมาธิง่ายแหละถ้าเรามีเครื่องมือจะทำรถยนต์ก็ได้เลยถ้าไม่มีเครื่องมือทำไม่ได้ยิ่งสมควรเป็นคนที่สมควรแล้ว He said that he didn't really want to talk about these precepts because he felt they were too direct and would probably be too painful for you to listen to. So please forgive him. But because somebody asked, he had to talk, and so that he's brought them up. But he said that in order for your practice to be complete and for you really to purify yourselves and to attain to true peace and happiness, that these are one's tools, the things that are instrumental to that, just as the tools for a carpenter or anything else in a trade. จำไว้นะเอาไปพิจารณานะอย่าเพิ่งไม่เอาไปพิจารณาดูมันเป็นโทษนะให้1 2 3 4 5เป็นโทษทั้งนั้นนี่ต้องไปพิจารณาดีๆแต่ก่อนตั้งสมาธิตัวเดียวพิจารณาไปเดี๋ยวเห็นโทษมันเนี่ยมันละ He said to go and contemplate them for yourselves and to look and take a good look to really investigate. And he said that these 5 things, that when you see the detrimental effect, the harm that comes to one from not observing them, that then is when one can free oneself from them and discontinue and doing these things. พระบางองค์ไม่กล้าพูดตรงนี้กลัวโยมอาตมาไม่กลัวแล้วเพราะอาตมารักโยมนี่ถ้าอาตมาสอนโยมได้โยมก็เป็นคนดีทั้งนั้นเนี่ยที่มาหาโยมนี่ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์นี่อะไรมันผิดก็ต้องบอกสอนอย่างนั้นคนรักกันคนเกลียดกันทำผิดอยู่ก็ไม่บอกอย่างนั้นมันจะดียังไงล่ะอันนี้เราได้ไม่บังคับไอ้ทำอย่างนี้มันไม่ดีทำอย่างนี้มันดีก็แล้วแต่เอาไปพิจารณาอาตมาก็ไม่ได้บังคับแต่ว่าไอ้ความชั่วมันผิดถูกมันเป็นอย่างนี้ถ้าใครอยากจะรับธรรมะไปภาวนาพิจารณาไม่ได้บังคับคนนี่พิจารณาเห็นโทษแต่ก็ละเองกันทำเอง He said most monks wouldn't dare talk like this and talk about these things because they're afraid of the lay people. But he said he's not afraid. And why isn't he afraid? He says because he has love for all of you and that he wants to teach you that which is right, that which is proper. And so therefore he talks and teaches in this way. And he said he's not forcing you to believe this, what is right and wrong, all of these things that he's taught and that he said. It's up to each and every one of us to take it upon ourselves to investigate, to contemplate it, and to know for ourselves what is right and what is wrong. I know that 5 precepts in prohibition against what I've always seen translated as unlawful sexual intercourse or something close. I noticed that when Ajahn Chah spoke that seemed to be very narrowly drawn prohibition against adultery. คือเราถามเรื่องข้อ 3นะครับเรื่องการนอกอกนอกใจเพียงว่าไม่ให้นอกใจในครอบครัวที่เป็นผัวเมียเราหรือว่าจะกว้างขวางกว่านั้นไหมครับให้พูดถึงมีภรรยาแล้วพูดถึงมีภรรยาแล้วไม่ให้นอกใจครอบครัวไม่ให้นอกใจกันนั่นแหละรู้จักตัวนอกใจกันครับรู้จักครับแต่เข้าใจอันนั้นอย่างเดียวหรือว่านอกนั้นอย่างไรนะครับคือเขายังสงสัยนอกเรื่องการเสพกามนี้ครับนอกจากการจะแต่งงานกันมีสามีภรรยาการนอกใจนั้นก็มีความหมายอย่างไรอีกไหมครับที่เรื่องเสพกามนะครับคนที่ไม่ได้แต่งงานจะเอาอะไรเป็นวัดเป็นพลานคนที่ไม่แต่งงานจะเอาอะไรเป็นวัดเป็นพลานจะทำเด็ดขาดหรือเด็ดขาดได้มันดีแล้วละทำไมมันจะไม่ดีล่ะถ้าอย่างนั้นคนก็มีเวลาดีไว้เราจะไม่แต่งงานเดี๋ยววันนี้ไปหาคนนั้นวันนั้นไปหาคนนี้ก็สนุกเท่านั้นแหละสนุกกว่าคนแต่งงานเท่านั้นแหละ
หามีทางเรื่องกามนี่เรื่องว่าไอ้กามนี่มันไม่ค่อยดีกามนี่ต้องรู้จักประมาณกามนี่มันไม่ดีคนไม่เชื่อนั่นแหละคนไม่เชื่อไม่เชื่อมันก็เป็นคนอยู่นั่นแหละไม่เป็นพระได้ทีหรอกก็อย่างนั้นต้องให้พิจารณาเอาอย่างนั้นอย่าให้เป็นหนักในทางกามมันพูดได้อย่างนะกามก็คือความใคร่ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางจิตมันหมดนะไม่ใช่เฉพาะ2อย่างเท่านี้หรอกอันนี้เราพูดย่อๆเท่านั้นเอาแต่ว่ามันมีภรรยาสามีท่านกลัวมันจะแตกร้าวกันเนี่ยไม่ได้อื่นไกลนอกใจกันมันไม่เคยดีไม่มีขอบเขตมันมีวงจำกัดมันไม่ใช่ข้อวัดของผู้ปฏิบัติธรรมะนะคนจะปฏิบัติธรรมะเนี่ยไม่ต้องคล้องแยะเนี่ยเอาแต่พอสมควรนี่นะคนเดียวก็กินไม่หมดหรอกมั้งนี่เหมือนขนมปังเลยเว้ยคนเดียวกินจนตายไม่หมดอ่ะกินไปทำไมหลายนี่These are exactly easy to translate คือเรื่องนอกจากแต่งงานกันคือลุงพ่อว่าก็ดีที่สุดก็คืออย่าให้มีเลยนะใช่ไหมครับถ้ามีก็ให้มีเลยนี่อย่าไปนอกใจกันอีกจากคนอื่นไปหาคนอื่นดีนี่ให้มีในขอบเขตอย่างนี้ครับเข้าใจเท่านั้นแหละถ้านอกนั้นก็อยู่ไปก็ถ้าไม่เอาก็แต่งงานเอาบวชซะแบบนี้อย่าไปเล่นวุ่นวายกับเขาพูดตามกิเลสตัณหานี่มันไม่จบหรอกเดี๋ยวขอเล็กขอน้อยอยู่นั่นแหละ Talking about adultery, specifically about adultery, and he said that, of course, for people that are married, then one shouldn't commit adultery. That one should be satisfied and contented with one's husband and one's wife. Outside of that, we question him how it's generally translated. And before I go into his, is sexual misconduct. And so, of course, the whole theme that he's emphasizing is you have to look for yourself. And so we asked him about outside of marriage, and he said, well, that if you have any sexual relations outside of marriage, that should become your marriage, and you shouldn't be bed hopping and going around indulging. He says, then that's just as bad and worse than people that commit adultery, that you're just indulging and going around following your every whim and impulse and desire. And so Paul said to him, well, people aren't going to believe that. And he says, well, they don't believe because they're lay people and they don't, and they've never lived as a monk and know the value of it. So that each and every one of us has to contemplate it for ourselves. So, in very strictly speaking, what he's saying is he says if one marries, then you know the right amount, and if you're not, he said then to practice and ideally to come and ordain. And he said if not, then if one has a relationship, he's saying that it should stick with one relationship and develop that, and not the very open, free sex or whatever the attitudes are in present times. He said that's not. He's talking about lust in general, lust of all the senses, of the eyes, the ear, the nose, the tongue, body and feeling, indulging in mental states. He says that's all unwholesome and not leading to true peace and tranquility and enlightenment. So that we have to contemplate and look at that, each and every one of us, and see for themselves what that really means. แล้วการปรารภธรรมะวันนี้อาตมาขอโทษด้วยนะบางทีไม่รู้จักคำที่มันหนักมันเบาในเมืองนี้เพราะว่าอาตมาก็เพิ่งมาเมืองนี้ในคราวเดียวเท่านั้นโยมก็เพิ่งพบอาตมาคราวเดียวนี้อาตมาก็เพิ่งพบโยมเท่านั้นน่ะยังไม่รู้อะไรกันมากมายก็เลยมาพูดให้ความเห็นต่างๆบางทีมันจะผิดพลาดจากประเพณีเมืองนี้ก็ให้อภัยด้วยนะมีการพูดให้ฟังนี่ก็นี่เป็นโอกาสดีที่สุดนะไอ้คำนี้ไม่มีพระที่จะพูดหรอกก็กลัวโยมอาตมามันเป็นพระอะไรก็ไม่รู้อ่ะพูดไปตามความจริงมันเพื่อรักโยมนะเพื่อรักโยมรักไม่ใช่รักโดยโลภรักโดยธรรมะอยากให้มีคุณงามความดีถ้าปฏิบัติธรรมก็อยากให้มีธรรมะรู้รสของธรรมะในใจของเราจริงๆอย่างนั้นฉะนั้นจริงๆขอขอบคุณญาติโยมทุกๆคนที่มาฟังธรรมะในวันนี้แล้วก็ขอโทษในทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ He said coming to give you this Dhamma teaching this evening that he doesn't know because this is his first time here and the first time that
he has met you and that you have met him, so he doesn't know what things are proper, which things will be more offensive, and that you will take more to offense at, and those things which you wouldn't be so offended at, so that he asks you all to please forgive him, but he's doing it with the best intentions because of his love for you, and not love, lustful love, but love that comes from the Dhamma, because that he wants to see you all lead wholesome, complete lives, so that, again, he said to please forgive him if he's kind of stepped anywhere that may be rather painful and against what our customs and traditions may be. And this is indeed a golden opportunity. We've all had to come and meet here together. And he said that he's one of the few monks that will talk in this way, because most monks are very afraid of the lay community. So he says, I really don't know what kind of monk I am, but he says, I'm doing what is right, and what I feel is right, and what I feel is right in my heart, and what I feel is right for all of you. We'd like you all to hold your hands up and give you a blessing. Hello, Kavimoto Sabasanta Pavatito Sapaveramatikan Toniputo Chatuang Pavasapitiyo Vivachandu Saparoko Vinasatumate Pavat ที่เอาพระอรหันต์ไม่ให้เอาอะไรทั้งนั้นนะให้อยู่สบายสงบอย่างนั้นเนี่ยนั่นคือได้แล้วถ้าอยากได้อันนู้นอยากได้อันนี้อยากเป็นพระอรหันต์อยากเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้อะอยู่ไปจนตายก็ไม่ได้หยุดอยากแล้วได้ Just to think in this way rather than making big kind of desires and seeking in a very desirous way, and just to make yourself simple in that way, and just to do the practice that is necessary, and then not to have. And if you make yourself peaceful and contented right in the here and now, that's it right there. You don't have to have big plans. That's all wrong view and thinking in that way. To try and seek, and as long as it's coming out of desire, that very thing is what is going to be blocking, and that's the very thing that you have to give up. He says when you give that up, you're going to be peaceful and contented, and you're going to be there, and you don't have to sit around and look for arahants or any of the noble ones, because you'll know what those are for yourself. ทำอย่างนั้นทำการปฏิบัติจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนั้นมันไม่ได้หรอกมันไม่ใช่ทางจะเอามันมีการที่จะปล่อยวางเรื่อยๆไปเท่านั้นแหละมันไม่ต้องมุ่งอะไรมันมามุ่งการปฏิบัติปัจจุบันนี้วันนี้ปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้เท่านั้นแหละให้เกิดความสงบระงับขึ้นในเวลานี้รู้ในเวลานี้ต่อไปนั้นไม่ได้คิดถึงมันเท่านั้นทำปัจจุบันนี้สบายถ้าจะไปที่ไหนก็ช่างใครคือเราทำอย่างนี้ดีแล้วนั่นแหละคือมันได้แล้ว Is it just to not to aim or set your goals at anything other than the here and now in the present, the practice in the present, to just be mindful and be aware and to know how to let go and to free yourself in the here and now. And when you learn how to do that, he says that's enough. He says you'll be there and you won't have to worry about things of the future, of the past, and you'll just have your contentment and satisfaction in your practice in the present moment, and learning how to deal with things right now. So that's where a real practice is at, and not setting your goals really high or aiming for high, unattainable kind of things, but just looking at yourself right now and dealing with what you have right now, right in the here and now. มีชาวตะวันตกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอุตส่าห์กันครับไปปฏิบัติไปโน่นไปอินเดียไปโน่นไปนี่ไปอยากชอบอยู่แต่ในป่าทีนี้ไปถึงวัดหลวงปู่พงษ์ไม่มีที่ไปเลยอยู่นะนี่อธิบายธรรมะให้ฟังใหม่ถามว่าไอ้ความสงบมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่อินเดียหรือมันอยู่ที่ไทยแลนด์หรือความสงบมันอยู่ตรงไหนอยู่อินเดียก็ไม่มีที่ไหนไปมาแล้วไม่มีแต่ความวุ่นในใจของเราไอ้ความคิดถูกต้องนั่นแหละมันสงบอยู่ที่ไหนมันก็สงบกว่าอยู่นี่แหละอยู่วัดประพงเดี๋ยวนี้เขาก็ใจสบายเปลี่ยนสัญญาใหม่
อยู่ไปเรื่อยๆได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไม่ต้องรีบไปไหนใจมันก็สบายสงบแล้ว There's a Western-related German who did a lot of traveling around. Had been to India and all around India and to Thailand and in and out several times. And when she came up to Wat Pha Pong, Venerable Ajahn Chah asked her, where peacefulness was. Was that in India or was it in Thailand or where was it? And all she had in her heart was just this chaos and confusion and agitation and running all over the place looking for contentment and peace and happiness outside of herself. And when he explained and pointed this out to her, that she decided to settle in to Wat Pha Pong and just to live day to day and do the simple practice of daily living and without a lot of ambitions and desires, and just to take whatever comes her way and not aiming and setting for high goals and attainments, but just to be satisfied with what comes in daily life. And she understands that and is contented to just live there and be with what is happening in her daily life. การปฏิบัตินี้ต้องทำอย่างนั้นอย่างแจ็คเขาทำอยู่นั่นก็ดีอย่างหนึ่งแต่ว่ามันไม่ค่อยดีมากอะไรเท่าไรหรอกก็ไปอยู่กัน10 วัน14 วัน7 วันแล้วก็ออกมาไม่ได้ทำกรรมฐานติดต่อกันนี่ก็หมดไปสร้างความวุ่นวายใส่ใจเจ้าของนะวันต่อไปก็ไปทำกรรมฐานอีกพอที่สงบสักนิดหนึ่งก็ออกมาอีกไปทำความวุ่นวายอีกอย่างนี้ก็ไม่เห็นกรรมฐานไม่ได้สงบไม่ติดต่อกันไม่ติดต่อกันเหมือนต้นไม้แล้วนั่นแหละเราให้ปุ๋ยไม่ติดต่อกันให้น้ำไม่ติดต่อกันอุปถากไม่มีความติดต่อกันมันสืบเนื่องกันขาดเป็นตอนการปฏิบัติมันไม่เจริญ Then the practice has to be this way in order for it to progress, to develop, that it has to be continuous. And so like what Jack is teaching, he's saying, giving as an example, he said that's all right, but it's not whole, it's not complete, it lacks continuity to come and sit for 10 days and retreat for 10 days and to develop and make yourself peaceful, and then as soon as you come out of the retreat, if you just let everything fall apart, let your mindfulness fall apart and just indulge and become all agitated and stirred up again, he says that's nowhere, and you get to that sad state again, and then you go back and you kind of sit in another retreat and try to calm yourself down and come back out and do it again. He says that's not it. He said that's not real meditation. He says that true practice has to be continuous, has to have continuity, and has to be all the time, just like taking care and looking after a young seedling or a tree. He said that sometimes you give it water and sometimes you don't, and sometimes you give it fertilizer and sometimes you don't, and sometimes you look after it and sometimes you don't. It's not going to grow, it's not going to become a healthy, strong tree. In practice, it's the same way. Very strong emphasis on continuity and making practice into whatever you're doing, and like emphasizing the present, the Pachubana Dhamma practice, the Dharma of the Pachubana always being in the present moment, doing your practice in the present moment, in whatever activity that may be, being aware and mindful of all. ถ้าทำก็ต้องทำอย่างนั้นมันจะเกิดผลถ้าไม่ทำอย่างนั้นไม่เกิดผลก็เกิดเล็กๆน้อยๆไปก็ดีกว่าไม่ทำบางทีก็ไม่ดีกว่าบางทีเบื่อนะปฏิบัติกรรมฐานก็ไม่ได้เรื่องอะไรเนาะนั่นเนี่ยไปเล่นดีกว่าไปอะไรดีกว่าก็เลยไปกันเลยตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้ถึงที่มันทำไม่จริง Sporadic, uncontinuous type of practice is not fruitful, and he says it might be a little bit good, but people they just say, well, it's a little bit good, and they might just get fed up with it, and there's not really any value, and this is not fruitful, and go off and just have a good time and do what they want. So again, that in order for practice to truly develop, for you truly to progress, that you must have this continuity, this continuous, ever-present here. ที่ไหนสถานที่ปฏิบัติของเราที่ไหนมีเสนาสนะอยู่พอคุ้มฟ้าคุ้มฝนได้สบาย
แล้วก็มีอาหารการขบฉันพอเลี้ยงชีวิตไป2 อย่าง 3เมื่อเกิดความสงสัยขึ้นมาให้ได้เรียนถามครูบาอาจารย์พระสงฆ์อยู่ที่นั่น3อย่างนี้สถานที่นั่นก็เป็นสหธรรมิกมีพวกปฏิบัติร่วมกันสม่ำเสมอนั้นอยู่แล้วนั่นจะอยู่ที่ไหนก็อยู่แล้วนั่นนะจะไปที่นี่อากาศไม่ดีที่นี่อาหารไม่อร่อยที่นี่อะไรต่ออะไรวุ่นวาย ไม่ได้นะเรื่องความเป็นอยู่นั่นนะที่นี่อยู่ไม่สบายทำไมเขาอยู่กันได้ไทยแลนด์มันร้อนมันอดอาหารทำไมเขาอยู่กันได้เมืองอเมริกานี่มันหนาวทำไมเขาอยู่กันได้เราต้องดูอย่างนี้สิเขาอยู่ได้แล้วก็อยู่ได้หนาวเขาอยู่ได้แล้วก็อยู่ได้ร้อนเขาอยู่ได้แล้วก็อยู่ได้อดอาหารเขาไม่ตายแล้วก็ไม่ตายเราอยู่ได้นักปฏิบัติต้องทำอย่างนี้คือเรามุ่งเอาธรรมะไม่มุ่งอย่างอื่นมุ่งปฏิบัติธรรมแต่อยู่แล้วมันสบายใจนี่มันเห็นกิเลสตัณหานี่มันในข้อวัดปฏิบัติขึ้นมากตรงนั้นควรอยู่แล้วอันนี้เห็นพวกตะวันตกไปยันเจ๊ตะพายเป้อะไรก็ไม่รู้เดินไปเรื่อยไม่มีหยุดเลยไม่รู้จะไปหาความสงบที่ตรงไหนนี่หาไม่เข้าท่าไม่รู้เรื่องไปแล้วก็เหนื่อยเงียบเฉยๆไม่ได้อะไรไปดูบ้านเขาไปดูต้นไม้เขาไปดูแพะไปดูแกะเขาไปดูอะไรก็วุ่นวายตามนั้นน่ะจะไปรู้มันอะไรทั้งนั้นน่ะไม่เคยเห็นเดี๋ยวทำไมมาดูจิตของเราเนี่ยเมื่อมันมีอารมณ์มันมีกิเลสมันเป็นอย่างไรมันให้ความทุกข์เราอย่างไรเมื่อมันเห็นกิเลสเนี่ยมันละกิเลสเป็นความสงบมันเป็นอย่างไรถึงจะรู้จักความสบายของเราอยู่ตรงนี้เราปฏิบัติจิตนี่ไม่ใช่ปฏิบัติแต่พายเปรไปหาดูแกะดูแพะตามทุ่งนาเขาเนี่ยไม่ได้หาอย่างนั้นนี่นะ Being a student of the Dhamma, one who is sincerely interested in practice, that to reflect on those things which are conducive to practice, we talk about physical environment, the dwelling place that we have, that's appropriate place, that it protects us from the elements, and that it's a good place, a healthy place, a conducive place to practice, to stay in, and that the food is good, and that it's healthy enough and enough to look after the body, and then the third thing is having a spiritual teacher, a spiritual guide, so that we can seek advice, and that those things would exist. That's a community, the importance of having the support of a spiritual community, of a dharmic type of community. So that if you have those three things, that practice is possible, and that's a good place to practice that is conducive for the practice. So that when in our practice, we go around looking and complaining about these things. We go to one place and another place, and we don't like the place that we live in, or the food that's there, or whatever it is. And if we really look at that, then, well, the other people that are living there, that they all can live there, that they're getting by. And whether it's in Thailand, some people go to Thailand, and they say it's too hot, or the food's not good. Well, look at all the Thai people and the Western people that are living there. They can get along. They're living there. Nobody's dying. They're getting along quite well. And you come back to the West and America. Well, it's too cold to live here. Oh, well, look at the Americans. They've been living here for years, for decades, for centuries, and they can live. They're getting along all right. And he sees people like running around, like on the highways. He sees these hikers with packs on their backs. And I don't know where these people are going. They got this pack on their back, and they're going out to look at the farms and the fields, and look at the goats and the sheep and the cattle, and I don't know what they're doing. What they're looking for is they're looking in the wrong place. Wherever those conditions are right and conducive, and that's where, what he's saying is that's where you are to look within, and that's where you're going to find true practice, and where you're going to be able to develop, progress, and find true peace of mind and contentment within yourself. And he's looking at all of these places exist around here, but people are still seeking it in an external form, and thinking that another place, a special place can do that. มันเต็มที่นะครูนะ แต่มันอดเต็มทีเนาะ This time, lead us on. สมาธิ
nothing, just natural physical sensations and things that come up when it happens, just to make your mindfulness strong and firm. And no need to do anything special about it, just in that process out of the ordinary that happens.